Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omoegeria ne Jumatatu y'etuko ri'emerongo etato omotienyi o gatato omwaka oyo emerongo ebere na etano nomo gose 2026. Chingaki chinde chinsa ikomi igoro ingokwarigania ase amang'ana amaya korwa egeteseni kiao kia bene gi'Ensoko TV. Ayare motwe, ingati yare nabereke ngokwarigeneria omorogoba o bono iga, igo nkorokwa Daniel Omwaga. Amayia, egetone gie chinsa ikomi, mwanche omoiroria nigo tokoyachaka bene korwa ase ekaunti ya Nyamira. Ase bono, kobwatikana nokomentekana kw'obotaka ase ebinyoro ase engencho y'okogarea gwe chifamilia, nigo bono nyagitari ya Omboga ime y'omochie o Nyamira yakorire emeroberio oyo okobanga oroiboro. Omoroberio oyio oragwa nomonyagitari Joash Manyora nigo atebire buna nigo bagotumeka abanyagitari b'egenka erio gosemia abamenyi igoro y'obuya y'okoibora abana baria baranyare koba bakorera. Rero iga nabo tari tokobakera ng'a mbuya mono abarari ase engencho y'okonyora ribaga gototaarera, naboigo ase rituko eri ria rero mwaikire iga iga, ntwabwate emedical camp ere specifically ase edepartment ya MCH, that's Maternal Child Health, whereby twataka korakore oboringori naboigo korwa services gochia ase ecommunity and especially abanto baminto ba Nyamira iga iga. So, na egento twabeire togokora kera omotienyi ntobwate aite einreach gose outreach, whereby einreach buna rero iga bache ase enyagitari, ne outreach na ekero tokogenda isiko ase abanto baminto bare, ase eng'encho yokorwa oboringori. Services togoba rero ase abarwaire ba asa clients baito, ng'amo nokorigereria ng'a ng'aki family planning chiaito chire, abanto baito banyore family planning, amakobanga oroiboro ase chinka chiabo, naboigo abana baito abake banyore amariogo aria akonyara kobatanga korwa ase amarwaire tofauti tofauti. Health promoters workers aba bagotara ase ebinyoro, nabo batocherete bagatotebia buna family planning ngokorwa ere ya bosa na kera egento ngopimwa kere. Inche buna naikire iga iga nonye na services nakoreirwe chionsi pi, ting'akaneti nonye eshiringi. Bono nagokire na omoroberi oyo, ekiagera obogima bwakwa goika to toerende, naende tomanye ng'a abana tobwenerete konyora number ki tobwenerete konyora ase abana toranyare korenda. Ase rero, ngoba tore services gwanchera MCH clinic kia abana gocha ase family planning ase agotanga kobanga obo oroiboro na gopima tore pressure na amarwaire ya esukari. Intwe buna health promoters, ntwetete goeta ebinyoro goeta, tokaeresa abanto ng'a bache banyore services chia free, naboigo egasi yaito nere togokora. Buna gopima chisukari, gopima pressure, ase abanto baminto erinde tobakonye mbarwara. Egento kiachandire abanto baito na obotaka, obotaka bwasumbuire abanto baito, nonya na ebesa bagochiera nyagetari ekobabura. Bono intwe buna ekero tokomo promoters, tokogenda kobarigia na amagoro bakoo, erinde tomokoborera services chiria batari konyara goika nyagetari bakore. Na omonene bw'abawaziri, Musalia Mudavadi, nigo aenekirie buna omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto nigo akorire emeroberio emenene y'okorenta omorembe ime y'ense ya Kenya. Gokwana korwa ime ya Ololua ensemo y'ebunge ya Kajiado North, Mudavadi nigo aganirie abamenyi b'ensemo eyio kwebeka are korwa ase siasa chi'chiburaburu. What is the economic value of peace? I am not asking you what is the economic value of a road. I am not asking you what is the economic value of water. I am not asking you what is the economic value of energy. I am not asking you what is the economic value of a railway station or a railroad. I am asking you what is the economic value of peace. There you are. The economic value of peace is superior, superior to the economic value of the infrastructure that I have talked to. Economic value of peace. Without peace, there'll be no road. Without peace, there'll be no railway. Without peace, there'll be no electricity. Without peace, there'll be no train. Without peace, there'll be no education. Without peace, there'll be no agriculture. So the economic value of peace is bigger than anything else. And how do we attain peace? We attain peace by being democratic, by making sure there is just, and by ensuring that we work together as a united nation. Hapo ndio mimi nataka niwaambie, if you ask me why I want to vote for Ruto, is because I can see the economic value of peace. I can see the economic value of peace. Because with peace, ndio kwa sababu ndugu yetu Opiyo Wandayi, shujaa wetu kwa mambo ya energy, he is doing what he is doing because there is peace and stability in this country. Kwa hivyo tukisimama hapa, let us not be cheated. Let us not fall into prey kwa sababu ya siasa ndogo ndogo. Mtu anakimbia hapa, anapiga kelele, anawasha moto, anasumbua vijana. My friend, tusipotoshwe. Kwane kerekio omuwaziri we wizara ya mang'ana ye chinguru chiomorero omosike Opiyo Wandayi nigo atebire buna omorai bwense William Ruto tari gochia kobatiga magega abamenyi b'ensemo ya Kajiado ase okobaenekeria amagendero. Koreng'ana na Wandayi ensemo ya Kajiado nigo yabereki gotigwa magega ase okwenekerigwa amagendero ase egeka egetambe bono. Hii nchi ya Kenya kwa miaka mingi sana imekuwa ikiendelea kimaendeleo, ili hali sehemu nyingine mingi sana zinabaki nyuma. Hii nchi imekuwa ikiendelea kimaendeleo, ili hali watu wengi wanabaki nyuma. Hiyo ndio mtindo Mheshimiwa Rais William Ruto amebadilisha. Katika mpango ya maendeleo ya Mheshimiwa Rais William Ruto, hakuna sehemu hata moja ya hii nchi ambayo itabaki nyuma, na hakuna sehemu ya nchi ambayo itabaguliwa kimaendeleo. Hii Kajiado imebaguliwa miaka mingi, kweli sio kweli? Lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais William Ruto kwa kukumbuka ya kwamba Kajiado inafaa iendelee kama sehemu zingine za nchi. Hebu kumbukeni ya kwamba kuna sehemu nyingi hii Kajiado ambazo hazijaona stima mpaka wa leo, na tangu Mheshimiwa Rais achukue utamu urais kuanzia September 2022 up to November 2025, more than 48,000 households zimeunganishwa kwa stima. Na hii mwaka wa fedha Mheshimiwa Rais kupitia Bunge la Kitaifa ameweka pesa taslimu kwa bajeti shilingi 1.6 billion kuunganisha 10,000 more households kwa stima. Na togosika moto mwancho omorigereria nigo bono omorai bwa ekiama kia Wiper Patriotic Front Musyoka Kalonzo gose Kalonzo Musyoka aganirie emeroberio yokobwata chikura gotosonanwa na mang'ana ya gesiasa. Gokwana maega ya ebikaro bia abarai baria ba United Opposition Kalonzo nigo abaganirie abakenya kobwata ekura ase obonge. Abarai ba United Opposition nigo bachakire bene etaro yabo ya matuko atano ime ya chikaunti chia Makueni, Kitui amo na ekaunti eria ya Machakos. Tunafurahi kwamba mmetukaribisha Masaku na kuelekea upande wa Makueni na kisha baadaye Kitui. We are honored to receive visitors today, na kwa hivyo our main agenda ni kuhimiza watu wetu wachukue kura. Kura imeanzishwa kulingana na shirika la tume ya ABC kuanzia jana. Kwa hivyo tunawahimiza wote ambao wamefikisha miaka 18 wajue silaha watakayoitumia kumpiga William Ruto risasi kwa mguu ni hiyo inaitwa kura yako. Hautapigwa ukitumia silaha ingine, na kwa sababu yeye mwenyewe alisema mupigwe risasi miguu. Kwa hivyo eh, ni, ni, ni shughuli muhimu zaidi. Tumeanza huku sasa, seme come out, come out and take your vote. Kuna wengine wanapotesha akili za watu eh? Watu wanatumia propaganda za ajabu. Moja nimesikia asubuhi ni kwamba ukichukua kura una, automatically unampigia Ruto, ndio watu wasije kuchukua kura zao. Uongo kama huo tuachane, tuepuke kabisa, na watu wachukue kura. That's the main thing. Asante. Na gokwana ekero bachakire bene etaro yabo y'egesiasa y'amatuko atano, moregwe ekiama keria gia DCP Geoffrey Rigathi Gachagua nigo aboririe aba abaibori kwene ki ng'a abana babo nkobwata bare chikura ase obonge. Gachagua nigo arorekanire kobagikeria bororo egati y'abarai korwa orogongo rwa Bokamba abwe bakwebwatani n'omorai bw'ense William Ruto ase abarokire koba ababisa ba Kalonzo Musyoka. Nonya nigo Gachagua nigo aborie abamenyi b'ensemo eyio kobaka isiko gose obochori obonene bw'omwaka ogocha. Muko tayari Wakamba? Sasa niulize, si huyu Kalonzo ni kiongozi wenu? Nani mwenye kusema hapa Ukamani? Iko mwingine? Sasa yeye akisema mchukue kura, iko maneno ingine? Amesema hajasema? Kwa hivyo mimi naomba nyinyi, hii kura iko sawa. Mkifanya hiyo, tumekubaliana, wazazi wahakikishe watoto wamechukua kura, vijana wachukue kura. Nyinyi Wakamba ndio mtaokoa Kenya, kwa sababu your vote is the most trusted and definite in the Republic of Kenya. Kura ya Mkamba, it is a vote you can take to the bank. Mimi najua mkichukua kura milioni nne kabla uchaguzi uanze, tutahesabu kura milioni nne plus 1 ya Riggy G. Tunajua tumeanza uchaguzi with 4 million plus moja ya Riggy G. Mtajiandikisha? Mtajiandikisha? Unajua huyu Kasongo nimemlima pale mlimani, analia kama panya imeshikwa na mtego, ati anataka kuhamia hapa. Sasa akihamia hapa, mumfukuze yeye. Lakini kuna jambo moja mi nataka niulize Wakamba, huyu Kalonzo ni kiongozi wenu? Na hii madharau ya wabunge ni ya nini? Ati wabunge Kalonzo akiwa na mkutano Kitui, ati Wakamba MCA ati wako kwa Kasongo wanakula breakfast. Ni madharau, si madharau? Nyinyi Wakamba lazima mtafutie kiongozi wenu heshima. Hawa wabunge yote wanatembea na Kasongo, muwapangie jama kabla Kasongo aende nyumbani, watangulie, si ndio? Pale kwetu nyumbani mimi nimeweka operation inaitwa Fagia. Ati inaitwa nini? Ni ya kufukuza wasaliti. Ile Mkamba wote akina Kawaya wanaenda kwa Kasongo na huyu Kavaloku, muwapatie red card, si ndio? Huyu kiongozi wenu atafaulu namna gani kama nyinyi mnakubalia wasaliti ya jamii wanahujumu uongozi wake? Ati Kawaya wanaambia Kasongo ati Kalonzo bado fikisha kilo ya kuongoza Kenya, na huyu ni Mkamba, mmepigia kura. Soso mimi naona nyinyi ndio mmefanya wabunge wanyete, kwa sababu mnapenda Kalonzo na mnapenda wasaliti. Hau, huwezi penda Kalonzo na upende wale wanasaliti yeye, si ndio? Na njia ya kutafutia Kalonzo heshima ni chama moja ya Wiper, si ndio? Mnapiga kutoka juu mpaka wapi? Ndio wale wasaliti wote awanyime ticket, alafu wazame, si ndio? Wasaliti wazame, wasizame? Mtawafurusha nyinyi Wakamba, nyinyi, haki ya Mungu, nyinyi mkichagua msaliti ya Kalonzo hata moja, nitakuja hapa na kiboko haki, na mimi nitanyorosha nyinyi. How can Kalonzo succeed when the traitors of the community are roaming free, na nyinyi mnawapatia kura? Ati wanakuja hapa na maharagwe na mchele. Nyinyi hamwezi lima maharagwe yenu? Hamwezi lima maharagwe? Sasa hii Ukambani, si Ruto amewachilia nyinyi? Iko kazi amefanya hapa? Si aliua watoto ya Gen Z? Sasa mtu aliua watoto ya Gen Z. Ile kiongozi Mkamba anafuata mtu ako na damu ya watoto, nyinyi Wakamba munapigia hiyo watu kura kwa sababu Na omobunge bw'ensemo y'ebunge ya Nyali Mohamed Ali nigo aboria abamenyi b'ecounty ya Makueni kobwata ekura ase obonge erio kobaka isiko y'abisi abarai ababe bosio obochori obonene bw'omwaka w'echibibere 25 omwaka ogocha. Koreng'ana na Ali, eserekari erabisi nigo yasinyire goikerania eira yabarirete abakenya ekero ki'obochori bw'omwaka w'echibibere 22. Ni nyinyi, ni nyinyi mumeamua. Bas, hata sisi kule Mombasa na pwani kwa jumla tumeamua na tumesema tunaungana na makazi wenzetu ili tuweze kunyorosha hii nchi, kwa sababu imeharibika, sio vile tulikuwa tumefikiria. Tulikuja hapa tukawaambia bottom up, kumbe ni top up, si namna hiyo? Badala ya bottom up imekuwa ni top. Tajiri wanaendelea kuwa tajiri, maskini wanazidi kuwa. Sasa sisi ndio dawa yao. Sijichopevu wamefika hapa Makueni, nitoboe nisitoboe, niseme nisiseme? Sasa munisikize vizuri, watu wa Makueni, hatuwezi zunguka Kenya nzima tunatafuta kura, na nyinyi Wakamba munakataa kukata kura. Hiyo inafaa kweli? Mutakata kura? Na mimi nasikia kuna watu wanazunguka wakiitisha vijana na akina mama na wazee vitambulisho. Hawa watu ni wezi, wanataka kuwapigisha kura kabla ya siku ya kura. Mkiwaona muwakimbize kama gari ya miraa. Mutawakimbiza? Mutawakimbiza? Wangapi watawakimbiza? Ya pili na ya mwisho, na munisikize vizuri, hii vita hatuwezi kushinda bila ya sisi kuwa na silaha. Silaha yetu ni kura peke yake, hakuna silaha ingine. Na mimi sioni vile watashinda, hata wakuje na waganga hawawezi shinda. Sikisi tumefunga, Central tumefunga, Ukambani tumefunga. Watapitia wapi? Watapitia wapi? Si hata Western tumefunga. Si unaona Eugene hapa, umeona Sifuna, umeona Natembea, watapitia wapi? Kama noma na iwe, kama noma na iwe. Kwa hivyo muanze kuenda kuchukua kadi ya kukata piga kura, muamke asubuhi na machweo. Dawa ya kuondoa watu ni kadi peke yake. Tumekuwa tukisikia Ukambani ina kura fulani, lazima hiyo kura iongezeke safari hii. Kwani hamujazaa nyinyi? Si mmezaa? Na wale wasaliti ambayo ndugu yangu Rigathi Gachagua amesema hapa, hatuwezi enda vita ya Ukambani na nyinyi Wakamba munatupatia wasaliti na Kalonzo Musyoka. Hiyo ni msafara wa Burukenge, haiendi mahali. Lazima mtupatie Kalonzo na jeshi yake ya nchi kavu, wana maji na hewani. Muko tayari kutupatia? Harambee! Harambee! Na togotigana amang'ana egesiasa omonche moria tosuke gochia ase amang'ana aye enkoyo bono, na buna enchera eyemo y'ogotinyia obwamate obuya egati ya abanyanyimbo amo nabasibwa, na korwania omochando bw'obongo egati yabo, nigo bono oboteneneri bwa Kenya Prisons bwachakire emeneno bie chigosori ao ao. Gokwana ekero ekio kiogochakigwa gwe chigosori echio, Omokomishona Patrick Alandu nigo aenekiri buna nigo chigosori echio chigochia kobwatania chingongo ao ao gwetani ikomi na kobasiira na boigo kobasomia abasibwa igoro ye chimbwa chingiya. The Kenya Volleyball Federation Championship League. Prisons has 5 men teams in the, in the league and 2 female or ladies teams. That shows that we are doing very well. In the netball, for instance, we have more than 8 players in the national team that represent this country. And as well, even for men netball, we are doing very well. Volleyball-wise, we have done well across over the past 10 or so years. We have been winning in the league and even African Championship. Therefore, we want to expand this much more and make it an annual Championship. We are glad that during a just graduated team that was in February, we were able to recruit 50 sportsmen and women and the commandant here scouted for another about 200 of them. So we have a very, very vibrant workforce today in terms of sportsmen and women. This is a challenge that His Excellency gave us and we have moved faster than any other service. Employing sportsmen and women creates a job opportunity and therefore in addition to that, we are saying that sports is something that is key to this great nation, and it's something we encourage even the youth out there. You cannot sit back home and say you do not have an employment. Even sports employs and sports pays very well. Again, I want to call upon officers who are there station. They be active not only in board games, athletics, table tennis, and even other, other, other pool and other activities so that we remain sharp in our minds and, of course, active in our bodies. Sir, in front of you, we have the representatives of the 10 legions, and some of them are not yet here. They have already gone to their pitches. And, sir, as you can see, each and every team is ready and ready to present and to showcase of their talents. Sir, I want to thank you for giving us this chance to be able to come together and to be able to showcase and to be able to develop talents and to identify some of the talents that we have in the station level. Na togotigara ase chinchirire chie chigosoria omwancho omogereria nigo oborego oborero etimu y'ense y'enkoyo ya Harambee Stars ense ya Kenya egocha gosoria na etimu y'ense ya Grenada korwa ense ensemo eria ya Caribbean ase egosoria y'okobosani yabo ya kabere kobwatekana na ekarenda eria ya FIFA egosoria gochia gosoriwa ime y'egesero kia Amahoro Stadium ime ya Kigali Rwanda. Inyora ng'a mwancho omogereria na egosoria ya kabere Harambee Stars bagochia koba kogosoria ase ensunde eye mega y'okorwa makari na etimu ya Estonia amatuko amakaetire korende bakaba bakoengerwa gwetera ase enchera aye chipenalty maega y'omogosoria egiata korwa eclub keria gia Simba ime ya Tanzania Mohamed Bajari gotuguta epenalty nabo igo omogosoria onde egiata Richard Odada kera atemete gwaka epanenka nere akaba kaba kagotuguta epenalty eywo na koirera etimu eria ya Estonia konyikora etimu ya Harambee Stars gwa chipenalty ase bono iga omokocha bwa etimu y'ense ya Kenya Harambee Stars mopira oria bwenkoyo Ben McCarthy moiborwa bwa ense ya South Africa niga nokwegena okone ng'a etimu y'ense ya Kenya nechikorokia egosori ere engiya omorogoba o rero ekero bagochia kogosoria na etimu eria ya Grenada. Inyora ng'a ekero bono iga etimu y'ense ya Kenya nigo ebekire enamba emia eyemo na ikomi na kabere ime eye chikantiri gose chinse chiri chionsi chie omopira bw'enkoyo ime y'ense engima nabo iga etimu ya Grenada iga ere enamba y'emia eyemo emerongo etano nomo na isano gose 165. Nokwegena gwaito ing'a etimu y'ense ya Kenya gochiera koakie ama chigosori chire chingiya ase enchera ere ey'oboikeranu omorogoba rero naende nokwegena gwaito ng'a gochia bare konyora bagoikora etimu eria ya Grenada chigori chitari chinke. Nonya nigo omokocha Benni McCarthy obeire bakagokwana nabo igo omogosori omaega gose defender Frank Odhiambo okwanire na korwa okwegena kwabo igoro y'egosori yabo omorogoba orero egosori gokorekana ime ya Rwanda omwancho omorigereria ase omochie omonene o Kigali egesero kia Mahoro. Tiango torarora chinkwana chiaye Ben McCarthy amo nomorendi omagega Frank Odhiambo. It was unfortunate for us to to have uh, uh, lost it in penalties and uh, uh, going forward we want to, to try and, uh, and finish up uh, this tournament. Uh, we're playing Grenada tomorrow on a high note, starting from a high note and finishing from a high note. Our focus shift on the next game, and, and obviously we want to just continue the good work we did in the last match and then bring it over and play Grenada, and hopefully we can have um, a sterling performance like we did last time, but this time just with a better outcome and um, a win because I think, yeah. Chiato chideka emerongo ebere na inye igoro ye chinsa ikomi chia bono morogoba bonche omoiroria buna nkoringera ebisero bi'amang'ana amaya ase enchera y'obweng'e korwa ase egeteseni kiao kia bene egia Nsoko TV korende gokoinyora ng'a etimu ya Shujaa omopira o rugby amo na eria abasubati ya Lionesses nigo bakorete buya na komesa ase series y'eraundi ya gatato ya Division 2 chigosoria chiria chia rugby chi'ense engima Emegha y'ogoikora na ribaga ria kabere, Shujaa bagakora ribaga ria kabere, naboigo Lionesses bagakora ribaga ria kabere ase series yakorekanete ime ya San Paulo, ense eria ya Brazil ime ya South South America. Goika bono iga ense ya Kenya gose etimu ya Shujaa amo neria ya Lionesses nigo bakageire goicha ime y'ense chinsa chinde chionsi korwa bono iga. Mega y'okorokia gosaria erenge y'eseries entang'ani yakorete ime y'omochie o Nairobi omotienyi o kabere, eya kabere egakorekana ewiki yaeta ime ya Montevideo, Uruguay na eya gatato bono nere yakorekanete ime ya Brazil. Na nigo togoteba Shujaa amo na Lionesses b'entimu y'ense ya Kenya ing'a mbuya mono. Nakorire amang'ana amaya ase enchera ya bene korende Kelvin Mogoi amo na Felistus Kabendi bonsi nabo beigete mega ya imenyoncho kweneki ng'a chibicha amo namariogi Agoikeire ase enchera ere ey'abene. Tomasa gosika ekere motinyora ng'a Edwin Nyang'au aka Mwanamboka gwasoare emega iga nomoroberi bw'ongori amare komonya ongori ng'ora ng'ora goika chinsa eyemo y'amarogoba. Daniel Omwaga narie erieta riane omorogoba omotoereru. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Ase omorobio ogocha bw'obogima na obochenu. Number one, ekorenta ano hemorrhoid is number one is constipation. Number two, nono naro omosubati ocha obwate You can imagine abwate fibroid enga buna omwana omogima. Okorora amanyinga gose ase etissue gwachia gokora ekwenda obosafi kwanyora ng'a ai ayio amanyinga aya akorwa. Jumatatu chinsa ibere chia botuko, na omoiroro oye Jumanne chinsa isano nemo chia mobaso. Elamp eye yachakire korenta itching, okare goikora ogoikora abanto mbare bagotara na ekemba. Obotindi nobosomba ase amate, ninki kere tokore? Ase amarieta ngorokwa omonyagitari Bosire korwa Betami Rehabilitation Centre. Betami Rehabilitation Centre togotoka ase Gusii ensemo ya Gesonso na Nairobi iga ogocha ensemo ya Ongata Rongai Kiserian Road. Ime ya Betami Nigo togokonya abanto bari amaru na amariogo y'ogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abanto buna omwanafunzi orenge koenda eyunivasiti ong'eire gotumia amaru na amariogo y'ogotindi amosariri, bono yaikire ekewango goika arwarigwe. Kwanyora oyonde orenge koenda ekanisa otigire ong'ea konywa amariogo y'ogotindi na amaru abasari. Erio twabareta iga Betami Twabarwari, erinde obogima bwabo boirane gocha ase obogima obuya. Twakera esimi ase enamba 0706380913. Betami Rehabilitation Centre, richibu ri'ogokora chingatare chi'obotindu. Omokubio nerituko abaigenwa abange korwa chikanisa ao ao bakoumerana na komotogia Omonene goetera amatera amansu, ebibungo naboigo amarandia. Ime egetaseni gi'Ensoko TV tochi koumerana naye kera rituko ria Jumapili gochakera chinsa ikomi na ibere chia mambia goika chinsa inye, tonyare komotogia Omonguru naboigo komoterera. Nainche Diana Ndemo ime egetaseni gi'Ensoko TV. Ni Mungu amefanya, amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Mbuya kegima omwancho omorigeri bw'Ensoko TV ase okoigora omorangu na gotwanchera gosoa enka yago emambia ya bono. Buya kegima naende ase ogotwanchera koba riogi ritang'ani kwaigure nyomba mwago emambia eye. Ensoko bwakire omwancho omorigereri, inche n'Innocent Onyango. Diana Ndemo. Togende ase egazeti ya The Daily Nation ase bagoteba ng'a ekiama gia ODM gekwamba kororekana ng'a gati gati yaye omwatekano noro oro, ekiama getamanyekaneti gose ekere ase eserekari gose kobwaterera ase eserekari ase omosecretary general esokiri na kogikeria eserekari. Ngichwe bakwane igoro eng'ana eye. Ah, Raila puppet or ODM lip. Omanyete oyo Edwin Sifuna. Ore secretary general ya ODM. Secretary general nere ogosaini korwa ebinto korwa emekitaba kera egento. Lakini nkoiranie magega ake igo. Eh, omonto omanyete ogokorageria esese yago kagari. Egere ekoge botuko. Korwa iga iga ase amagacho y'ebunge enene amo neria Senate, omwancho omorigereria bw'Ensoko TV, ntobe togokoretera amang'ana amayia buna ere togwateka korwa iga iga ime y'obogatagati bw'omochie o Nairobi igoika iga bosore. Inche nkorokwa Daniel Omwaga, neye n'Esoko TV, oboroso bw'omogusii. Amarwaire nigo agendererete gotosemwa na boira bokia, tari esosera, ekegonko, Esukari, risabeso, okorasa kw'amanyinga, yaani blood pressure. Ninki torakore gwetanga korwa asare? Nyora richibu ase omoroberio bw'obogima na obochenu, ase orabe gokumanigwa n'abanyagetari b'amarwaire ao ao, naboigo abamanyi bande bayatungetie obochenu, komorekera amarwaire nobogwenia. Nyora omoroberio bw'obogima na obochenu na Caroline Mausa. Kera rituko ria Jumatatu chinsa ibere chia botuko ime y'Ensoko TV. Oboroso bw'omogusii. Abakoro bagateba iga, Amakweri ng'era egoita, na ita kerama ore kenene taboria baigami. Igo naki? Amakweri nigo agwekainirie eng'era egoita, aro nigo agoita abanto atari koyiera onde. Kwarosire gotara orogendo orotambe.